Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi dengan channel Tukang Kayu Meubel, channel sederhana yang berbagi pengalaman tentang dunia permebelan. Berikut saya akan menunjukkan tutorial mengikir gergaji menggunakan mini grinder. Saat ini sudah saya siapkan mini grinder plus mata besinya, pemotong besi di mini grinder. Caranya juga cukup mudah, tinggal digigirkan aja. Sebelum dilanjut, terima kasih yang baru mampir. Jangan lupa like, komen, dan di subscribe, dan jangan lupa di share ke media sosial yang lainnya. Semoga video ini bermanfaat untuk kita semua. Mari kita tonton video selengkapnya. Terima kasih.